Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Helen, nga iti ang dama, kat adda ijay Hong Kong. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, apaman ang nakitak iti YouTube daytoy nga email address, saan ako na nagdwa-dwa ang nag-email. May saak kadagiti sukiyo iti daytoy a drama, idi mang mga ganpay daytoy iti radyo. Ti amok kat talaga nga awanan daytoy a drama. Iso anaragsakanak idi nakitak iti internet. Sapay kuma, tama idrama matoy kapadasak, adyak tupulos, malipatan. No kasta nanang, nairwar yung timpaw it ko? Ay, uwan anak ko. Talaga kadiasan ka makaawit iton kasangay ni June eh. Pasensya kayo nanang. Ngamsa nakapinalubusan ti amok nga agawid dita Pilipinas. Una yun, Helen. Walo lang titawan ni June din agabrod ka. Ita, sa nga pulo kat inaman titawan na apaman nga kasangay. Ngamti ka lang taagawid. Imbagak matan ti rason, nanang. Kan may sa, ada kayo mo tita. Dagiti kasinsin na, adada mo tita Pilipinas. Narigat ngamin no ipilit ko ti kayat ko. Tama nga no sukatanak ti employer ko. Kakaisuna na singpet da kanyak. Helen, anak. Amok matasaan nyo abaybayan ti anak ko, nanang. Isa makaamo kayo pa'y nakankwana. Sana bale, taninayunak ti impawit ko. No kaya tiyo, agpawitak pa, sakbay amadanon ti panagkasangay na. Uray no imbitaran nyo amin akaaruba tayo no iso. Anak, saan nga umdas ti kwarta nga ipawit mo? Teenager ni Judy. Bakit ang matan? Nasaysayaan no si kanabis mo. Pangaasim nanang, husto ko man. Ano sa nyo pa'y lang ti mga iwan iti apu ko yo, bayat ti panagtrabahok dito'y abroad. I will give you money, Helen. Just stay, okay? Sir, I need to go home. My family needs me. No. I give you lot of money. Just don't go home. My family need you here. But, sir... Please, Helen, don't leave. Helen, I'm begging you. Don't go home. How much money will you give me, sir? Lot? Just don't go home. Okay, I will not go home anymore. But you have to give me the money now. I need the money now, sir. Bilibakan ka, Helen. Amo malamlamyongan da mo tayo. Siyak pa'y ti ko na, Manong Lauro. Oh, aday ta ka manen. Di na kon awagan iti Manong. Lauro latan. Nabaybayag tan ngagkadwa ditoy. Di ka kadipay la na erwa mamang birngas kanya. Sa bagay, oray inauna kang miti siyak. Saan amadlaw iti langa, taubing ti langham. Talaga mat. Bagay ta nga rod. Aday ta ka manan. Insamiram manan day ta abanag. Agpay sumot ngamin. Agbagay talaw na, Helen. Sika, kanayin lata nakasta ti bagbagam kanyak. Gapot agpay sumat. Awan mo't siguro ti dakas na. Saan ka di? Saan ta nalapdan dagitirik nata, Helen? Anya ka di? Amang ano maamon dagiti amo ta. No bilang maadanta iti relasyon. Ilimad ta Amo mo ta saan ang mabalin ang maamuan da. Tamang ano papanahon da ta. Kakaiso na nasingpot da.
Isongarot ang nagbayag ka kas babaw nanda. Katsyakmet, nagbayag kas driver da. Iso asa na rin ba nga maamuan da tipod no? No bilang laan. Pudno nga inauna ngam siyak ni Lauro. Ngam saan amadlaw, manang Emmy. Ubing ngamin tilangana, kat na ismarte nga agbadbado. Kinapudno na, simang petak iti ayan dagiti amok. Sigudan nga agpapaay kadakwada ni Lauro. Isu tinangliwliwa kanyak, tapno sa anak idi ama homesick. Tila ang jak amo. Katnoan niya ti pinanawan na abiyag, iti pagilyan tayo. Tasaan met nga gis istorya. Gaputa mariknak met nga da panagayat ko kankwana. Inaklon ko, kat ad-adan ang nagbalinak ang naragsak, iti pagilyan nga ayan ko. Tijak amo, kastoy met gaya men ti mapaspasamak, iti pagilyan tayo. Anyan, apok. Agtutubo ka pa'y laang nalaing ka na aginom. Anit, bibiyang iyo ya. Ha? Ha, unay adi kasta pa nagsasaum, apok. Apay ngay akasta ka mutan. Kasano? Naglaing kayo magibiyang. Man nakibiyang kayo. Anya, ay unay kan. Saan apan nakibiyang teraramidot, apok? Ikagkagumaan ka laang nga iwanwan, ta saan ahusto ti araramidam. Kada kayo ngay. Daya mo't husto aramidan nyo. Ha? Awan mo't husto aramidan nyo ah. Kagasam ngay. Tadiyokit din kayat ngay tad kanyak ti amin ang kwarta ngay paupawit ni nanang ko. Anya, ay por Diyos, no itad ko kan kati paw iti inam. Anya pa'y nga iti gastusan iti panag-aadal mo. Apay tamo yung sumsumrigak pa ya. Ha? Anya ti kayat mo asawan Junay. Ibagam kanya kapok. Anya ka po nga ibagak kata kayo ngay. Adula amin nga mo yung. Helen, makabulan na nakarelax ta. Solo tato'y balay dagiti amo ta, nagbakasyon da. Pudno day ta, Lauro. Ngam aganad ta, narigatan. Diyak kaya't nga adama sa udag iti amo ta. Wen, di ka kaligdanag. Agtig na itala tayo ti normal. Nangruna no data iti living room ha. Tada CCTV ijay. Pudno day ta. Kan aramidon talata dagiti trabaho ta ditoy. Uwan saan nga minakayat dagiti amo ta tinasadot? Narigatan. Ang mga naday takit din ti pakadaksan ta, no kwa? Saan la day ta, Lauro? No day tay kadubong ta dagiti pada ta Pilipino ditoy. Diyak kaya't nga ipadlaw nga da relasyon ta. Ha? Apay, ibain na ka di, Helen? Saan mat? Ngam nasay-saya atan ti kasta tapno sigurado. Amo matan, no daduma. Dagiti pa'y mismo akailyan tayo ti pakaigapuan ti panakadadaal tayo dito eh. Ang mga no adagi pulong kadakwada kadagiti amo ta. Sa bagay, at damot puntom. Alangarad, tong palag ti kayat mo, Helen.
Ni nanang ti umawawag. Hello, nanang. Siyak na ito'y nanang. Sana ni Lola. Oh, Junie, si Kagayam. Ayan ni Lolam. Apay asikatim mawag. Talaga ngayon libas ko ti mawag nanang. Tadyak kaya tamangag ni Lola ti panagsarita ta. Apay, Junie. Nanang, imutan nakmat ni Lola iti kwarta. Anya, kasano nga imutan na kaakunam? Tipiton nak. Tsak pa yun magatang dagiti project ko na daduma. Nakapabayin ka dagiti kadalak. Ha? Kan, ikatangan na kumay ti motor ko, nanang. Tanda ni amin dagiti kagayim ko iti pagadalan. At ang motor ta. Hindi may pagpagakan ni Lola, ah. Ikan na kumay ti pagkatang ko iti motor, nanang. Pangasim. Tapno nagkagatak manin nga agadan. Ala, wanan. Ni antim adyan at ti pagpauitak iti korta. Isunto ti pangdawatam iti paggatang mo iti kasapulam. Imanugutak iti kayat ni Junie, ajak man laki nunsulta ti inak, manang Emmy. Aklunag amay sa ti panaganak ko iti kinabalasang, no apay nga ingkagumaak ti nagabrod. Ibain ko ngamin tinapagtang ko. Kat aklunag mat, nga ad-addaan ni nanang ko tinangas asikaso ka ni Junie nga anak ko. Iti na minsan nga imawag kanyak ti inak, madlaw nga adda pa ng babalaw na kanyak. Apay ay akas na ti panagsauyo ita kanyak, nanang. Amo, kasaan mo matla ang aklunan. Nga masigurado kasi ka tinagtaudan tinggatang ti anak mo iti motorsiklo. Ay, imbagak motan kada kayo, nanang. Saan nyo napagparikutan ti panagmotorsiklo ni Junie? Helen, anak ko. Kasayaatan no agawit kan di Pilipinas. Tasikan ti mga sikaso iti anak mo. Diya, kung kabailan nga iwanwan ni Junie. Unay kayon ayan, nanang. Kasla saan yung apo ko ni Junie? Amo manapatag kanyak ti anak mo. Nalablabas pa, iti panangipatag ko kanwana. Ngam ti panangipatag mo amismo nga inana. Ha? Ngam diya, kung kabailan atong ngaron ni Junie. Tapampanoy-nuyam tumot ngamin. Pangaasiyo ko mananang. Huston, diyak kaya tapagsaritaan day ta. Amom Helen, makalawasin ang nadlaw ko di ka matagtagari. At ka di parikot? Awat matkat di, Lauro. Siguro, pampanunutom di pamilya mo di Pilipinas. Jack ilibak. Nang runak at nabayagan day din na udi ay awag kanyak ni nanang. Si Kamat, relax ka lang. Kaslasan ka na irwam ka dagiti na panawan tayo di Pilipinas. Makalagip lang dagi jay, no da ka sa Polanda. Sana kas din ni nanang ko. Amo ka na sa ertirik, nana. Gaputan na kaisawa nga iti saan anasayaat, idi na udi nga imawag. Mairwam kan, Helen. Nabayag kan dito eh. Iso Ne, ti cellphone ko day jay. Mabitla ang tayo naksungbatan. Anyat na pasamak, nanang. Aping agsangsangit kayo ngay mawag. Napasama ka, hindi pagbutbut nga, Helen. Si kantumot nga, men.
Nanang, anya pagputbut nga nga ibagpagayo. Anyat na pasama kaya. Apay nga agsangsangit kayo. Ni Juni nga apok. Nadisgrasya iti motorsiklo. Anya? Agawit ka, Helen. Ika gumam di agawit para ka ni Juni. Agawit ka. Uwan nanang. Agawid dak. Orayan dak ta agawid dak. Ingka gumaak tinagawid manang Emmy, tapno makitak ti anak ko. Idi nakasangpetak iti pagilyan tayo. Naamuak ti amin nga aramiden ni Juni, nang runa ti saanan a panagadal. Naibarkada gayaman, kat nagbalin asukir. Tinasaam, naputod ti saka ti anak ko, gapo iti panakadisgrasya na iti motor. Kat idilaan na riknak, anapatag kanyak ti anak ko, nga uray no jak kinayat ti panakaitao na. Gapo iti napasamak kan kuana, kapilitan ang nagsubli aklat ta dito'y Hong Kong, tapno manggedak para iti pamilyak. Ngam na anadak itan, kan nakiwinaswasak meten kan ni Lauro, tapno may pamaysak ti agtrabaho. Tati panggap ko, apaman a makaurnungak, agawid akon, tapno makadenak ti ina, ken anak ko. Daytoy ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Helen. Helen, pagayam ko, anyan ti padas mo. Masapul pa'y nga da mapasamak iti anak mo, sakbay nga inikam iti atensyon. Ngam iti sabali abanda, amok anak kaamiris ka, gapo iti napasamak. Kat tinapatag, saan pa'y analadaw ti amin? Kat amok amasulnitam pa'y tinagkurangam iti pamilyam. Nang runa nubuyugam iti kararag, ti amin nga ar-aramidam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak, iti panangibinlay mo, iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biyag. Para kadagiti papagayam amayat amang ibinglay iti padas na, ipatuloy ang dagiti padasyo iti email address dagiti tugot iti danatibiyag@gmail.com. Naimbag nga oras kada kayo amin. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugot iti danatibiyag.
Ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita, kat impatulod ti pagayam, ang nagpailingad iti nagan a Leo, nga iti agdama, kat adda iti pagilyan a Dubai. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Leo ko malatan ti iyawag mo kanyak. Iti agdama kat adda akpaylaeng ditoy Dubai. Ti amo ti kaadwan, kat saan kami unay nga apektado iti pandemya ditoy. Ngambidot ti panangipapanda. Nalaing laang ti gobyerno ditoy anang tengal iti sitwasyon, iso nga awan launay ti damag, maipapan iti mapaspasaran tayo a krisis. Nupay kasta, saan ati maipapan iti agdama a sitwasyon ti kayat ko nga ibinglay, no di kat ti naidumduma apadas ko ditoy, ti inak isalaysay. Layaw, anak. Sigurado ka ka din iti desisyon mo. Naipagnakon ti papeles ko, tatang. Tilangan flight ko tor orayak. Iso adya ko nagbabawi pa Ay, oo na yan. 5 lang ti taon ni ay nga anak mo. Tatang, ti anak ko ti makagapo no apay nga agabrodak. Kaya't ko amay paayan itinapinta sa masakbayan ti anak ko. Unay lakit nga minan ti gasat mo ng asawa, anak ko. Nagsapa nga impulang Pangasi, tatang. Gusto ko man. Tauray no 5 na taon tinapalabas manipod pimusay ti asawak gapo iti panagpasngay na. Nasakit pa ilang para kanyak. Takinapudno na. Aging gaita. Saan ko pa ilaan na aklon ti amin? Anak ko. Diyak kumakaya tapanawan ni Ayi iti sidong yu kaninanang. Nga masapul, tatang. Tadyak kahit ang makapasar iti rigat ta anak ko. Isa pang nga siyo ta saan nyo abaybay ante apo ko yo. Ay saan mapasamak na italayaw. Nalaos ti panangipatagmikan ni Ayi nga apo ko may. Makita mo't nakaturog dan kan ni Lola na. Isungawan ti rumpa nga pagtanagam. Aywanan mi ni Ayi nga anak mo. Bayat ti kaawan mo, layaw. Oh, magustuhan ka di matlaang dito'y ayanta, Leo? Wen, manang viring. Ay na, Leo, di na kun awagan iti manang. Viring ko na blatan. Ta saan matamadlaw nga inaunaak ng sika iti 5 atawan. Sabagay, gusto ka. Ubing pa nga ron tilangam ng siyak. Di nakrabakan iti kasta, Leo. Amangan no mamatiak. Saan man, puno ti imbagak. Talagang ubing pa akitaan ti langam ng iti siyak. Panagtalon namin ti pakakumikumak iti Pilipinas. Iso kasla naglakaya ko nakitain. Nga oray no 30 lang ti taon ko. Sika talaga. Saan nga importante tila nga iti panagtrabahong ditoy, Leo? Tinapatag kat nagagat ka. Tati kinagagat mo ti mangbiagkan ka. Saan kat ati langam? Kumusta kayong tatang? Naawat yung kanin ti pawit ko? Wait, anak ko. Katkas itibilin mo. Nangilasin kami iti para iti gastusan mi ditaw.
Tinaduma, imbayad mi amin ang itinakautangam. Agyaman nagtatang. Awan ang yaman na anak ko. Aw, amo kakaili mo da anak mo. Kastamot tandi inam. Ang lading itag, tasaan mo ida makasarita ita, tatay. Inkuyog ni nanang mo ni Aya napan ni Jayan damanong mo asil mo. Napandasim marungkar. Kasta ka di, tatang? Ay, asa na bali? Hinton maminsan tulangan. Aganad kayo kanayon dita, ha? Di yung baybayan ta anak ko. Ay, awan tirong mga pagtanagam anak ka. Da kaming ti makaamoy ti anak mo ditaw. Sika tirumbang nga aganad akanayon dita. Uwan tatang, laglagi pag akanayon tibilin nyo. Bye! Oh, di kan agliday, Leo. Anya ka di? Imposible ajak ma-up ti iliw mo iti pamilyam. Very. Di mo ida panunutan. Tinapatag kat data, Leo. Tandaanam dayta. Gapo siguro ta medyo nakapoy tinakam ko, kat kasapulak timang pakirid kanyak. Kimpetak ni Viring, manang Emmy. Awan mo't kat diti parikot, tagpada kami anawaya. Baluak, kat malaksid anabayagan anagsina da Viring kan ti ama ti anak na, saan dapay anagkalaysa. Idida mo, aklunak anaragsaka, kan inspirado ak ngagtrabaho. Ngam idi agbaybayagan, mariknakon amabakbakelak iti relasyon mi ken ni Viring. Leo, permaam daytoy Ni, anya daytoy, Viring. Basaam ang amin. Ni, baro akong trata daytoy, Nagapan daytoy. Sa dinupay ko ma, kani boss siya kun tinang ipag na iti amin. Tapno marinyo adagos ti kontratam. Viring, agawid ak kumapay di Pilipinas. Anya ka mo ten, Leo. Impagnak lang harudan ti amin tapno saan kan amarigatan amang pabaro iti kontratam. Ita, alman ng pala ti agawid di Pilipinas. Viring, dua alawas langen, aglepasan ti kontratak. Kaya't kumat nga iliwan ti anak... Iliwan ti anak mo? Wano, ada sarakam a babae iti panagawid mo iti Pilipinas. Viring. Hoy, Leo, di nakpadpadasan alukwan Kabailan ka apadaksen ka dagiti amo ta ditoy. Kat di kan makaawid iti kaanuman iti Pilipinas. Anya ti kaya't masawan, Viring. Kabailan ka apaibalod ditoy Dubai. Kat di kanton makaawid apulos iti Pilipinas. Anya? Kumusta kan anak ko? Okay, mat, papang. Ayan na nga, baby doll ko. Ang ipawid ko lang ang anak ko, Wen. Sa anak kami na makaawid. Yay! At danton baby doll ko. Wen, anak ko. Adan to baby doll mo, ta ipawid ko. Itad mo ka ni Lolom ti cellphone, ha? Tagsarita kami, pay. Wen, papang. Hello, Leo. Anak. Tatang. Nay, ampayan Leo. At mapaspasamak kan ka. Agsangsangit ka ang samad.
Ah, um, Kwa, awan tatang, mailiwak lang kada kayo. Ay na, sana balit nagkikita tayo no agawid ka anak kao. Malpasan ti kontratang di ka, sana ya? Kwa tatang, pakawanan dak. Ngam-in rin nyo kung ti kontratak ditoy. Iso asana ka makaawid. Anya? Day tatagpay so tatang. Sanak pa yung makaawid. Naimbag ta nagtungpal kay ti kayat ko asan kan nga agawid ije Pilipinas. Kat ituloy mo latan ti agtrabaho dito'y Dubai. Laglagi pang timbagakkan ka, Leo. Kabailan ka apay balod dito'y. Kat saan kanton a makaawid apulos. Apay nga aramidom kanyak ti kastoy, Fering. Anya ti basol ko kun ka. Awan, nga masapol nga sigurado ak adinak sinaan latan. Amo, maawata kita no apay adi na kainkalay sa ti ama anak mo. Ha? Sika nga Hoy, Leo, di nakpagsawan iti Jack magustuhan. Tama nga noan niya pa'y ti maaramid ko kan ka. Jack kayat ti kasta pa nagsasaum kanyak. Talaga nga awan ti maaramidak. Gaputa maamakak iti posible nga aramidan ni Viring, manang Emmy. Tirigat na, indulin na pa'y ti passport ko kan amin dagiti papeles ko. Kat but-but nganak, nga ibaga na kano kadagiti otoridad, nga illegal ti kaaddak dito'y Dubai. Banag nga ad-addan anang tenglan na kanyak. Aging gaan naglabas pa'y titawan. Kat umadaniman idin, ti panaglepas ti kontratak. Inam abulan laangan, aglepasan ti kontratam, Leo. Pangasim, Fering. Palubusan na kumamatan ni agawid. Kailiw pon ti pamilya. Di kagdanag. Agiddan ta nga agawid ije Pilipinas. Oh, apay akas ta ti reaksyon mo? Kasla di mo kayat timbaga ka? Ako Di naksamot kayat akakuyog nga agawid ije Pilipinas, Leo. Subsubukan naksamot ta talaga. Hoy, di naklangan padpadasan. Tanuan niya ti imbagak. Talaga nga aramidak. Day tatidak kala parikot ko, tatang. Takinapod no na. Nibiring matlang ti rason no apay sa anak ka nakaawid ididamo ang naglepas ti kontrata. Kunak to, by guide. Iti pailaan at tanatap ka. Ngumjak lakayat ti agsaw. Agam itadasikan na mismo tinagpunlaw. Kaya't kula damagan kan kaday daoy, anak kao. Ay ayatom kaday, day taavireng. Aklonak nga inayat ko tatang. Kinapudno na. Kaya't ko kumamot ngayam amo kada kayo. Ngam nagbaliw ni Vering. Ti kayat na. Tanglanak. Ti kayat na. Sumuro ta kita amin na kayat na.
Kat tijak magustuhan. Mariknak akayatnak nga iya dayo kada kayo a pamilya. Anya, ay day tamot na natin sana mabalain. Layaw, anya nga tanong padasam akasarita dagiti amo yaw. Agpudno ka kadakwada. Total, kunambut na singput na. Tatang? Padasam laang anak ko. Awan dagas na. Parang masolusyonan dayta aparikot mo. Sige, tatang. Tong palag ti balakad yo. Ayop ka, Leo. Trinaydor nak. Awanan ka itibain. Kalpasan nga inaramid ko ti amin para kan ka. Impulong nakit din ka dagiti amo ta nga indulin ko dagiti papeles mo. Nagbidot ka, Bering. Sana ka nagipulong. Nagpatulong ak lang kadakwada. Tapno makasubliak nga uray dadailan na kiti imatang da. Ngamjak amo anabayag gaya mo nagat atap daken ka. Ayop ka. Ita, siya kunti saan na makasubli ka dakwada. Nang runak at naduktanan dati agpaiso nga indulin ko ti amin a papeles mo. Ayop ka. Pasensya kan, Bering. Jakmat ni namnama akastoy ti mapasamak. Ngamay sa lang ti makunak. Baliwam ti ugalim. Barang makasapol kanto pa iti amo akas kadakwada. Katlaglagi pam kuma. Saan anasayate mang loko iti pada a tao? Awan ti itden dayta anasayahat. Tandaanam dayta. Uray siya, kat naklaatak itinagbanagan ti amin, manang Emmy. Ti panggap ko laidi, kat agpatulong ak kadagiti amo mi kaniviring. Ngam sigud gaya man anadlaw da, nga adda ti sabali nga iwas na. Isu nga imbagada asaanan ang makasublipay kadakwada. Ngam siyak, pinagsublidak kalpasan ti panagawid ko di tapagilyan tayo. Isu nga aging gaita, agpapaayak kadakwada. Kat maragsa na, tababaan iti panagtrabahok ditoy, maipapaay ko ti kasapulan ti pamilyak di ta Pilipinas, nang runa ti pakasapulan ti anak ko. Daytoy ti padas ko. To'y pagayam mo, Leo. Pagayam a Leo, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Hosto ti kunam iti naudi apaset ti salaysay mo. Awan tinasayaat nga itden ti panangloko iti pada a tao. Katsikan a mismo ti nakapanatnak iti dayta, babaan iti napasamak kaniviring. Sapay lakuma, tamataginayon ti kinaimbag mo, pagayam ko Aleo. Alakastan, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dala, ti biyag. Para kadagiti papagayam amayat amang ibinglay iti padas na, ipatulodyolaan dagiti padas yo iti email address, dagiti tugot iti danatibiyag@gmail.com. Naimbag, nga oras kada kayo amin. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas
pasaam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyan